Azul fell-awen a la cuisine kabyle. Ass-agi wwiɣ-awen-d yiwet la recette teshel aṭas aṭas. La recette n wass-agi, c'est un gâteau économique. Ad neḥwiǧ deg-s rebɛa tmellalin, lkas n zzit, lkas n sskeṛ aḥercaw, rebɛa tɣenǧawin n uyefki, la poudre. Ad neḥwiǧ iqecran n llim akked iqecran n ččina, rrapiɣ-ten. Ad neḥwiǧ daɣen snat la levure, snat la levure chimique akked lfarina. Di tazwara ad rwiɣ timellalin-nni akked iqecran-nni n llim akked iqecran-nni n ččina. I d wamek ara s-rnuɣ sskeṛ-nni akked uyefki-nni la poudre. Ilaq ad rwiɣ isufar-agi mliḥ mliḥ, alamma kecmen wa deg wa, ilaq ad yefsi sskeṛ-nni. Mi rwiɣ akkelli sskeṛ-nni très bien akked tmellalin-nni, ad s-rnuɣ zzit-nni cwiya cwiya. Mi kecmen akk isufar-agi wa deg wa, ad s-rreɣ lfarina akked la levure, ad tt-id-jemɛeɣ alamma tuɣal d la pâte. Amek ad tettwalim, nekkini jemɛeɣ-d la pâte-inu. Syin akkin tura ad xedmeɣ timdewwrin, annect tḥebbat n lǧuz. Nekkini ad ḥwiǧeɣ sskeṛ aḥercaw, wakken ad dikuriɣ lgaṭu-yagi. Amek ad tettwalim, ad ssineɣ lgaṭu-nni, udem-nni-ines ufella, ad ssineɣ di sskeṛ n aḥercaw, u ad s-xedmeɣ un décor s tɣummut-nni n teqraɛt, amek ad tettwalim. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, le bouchon-agi ilaq ad yili d le bouchon-nni n tbidut-nni n 5 litrat n zzit neɣ n waman. Ilaq ad yili c'est un bouchon d ameqqran. Ilaq ad s-tessitem bien i lgaṭu-yagi s le bouchon-nni, i wakken ma tt-terrem ar lfur, ad tcuf, ad tali, ur s-ttruḥun ara les traits-agi, ad qqimen toujours cebḥent les traits-agi. Ncallah ad tili la recette n wass-agi teɛǧeb-iken. Nekkini ad kemmleɣ la pâte-agi alamma kfiɣ-tt, syin akkin ad tt-rreɣ ar lfur ad teww. Bɣiɣ kan ad xedmeɣ la remarque, nekkini ṭṭfeɣ ciṭuḥ si la pâte-agi, rriɣ-as ciṭuḥ n zzbib, xedmeɣ-as cwiya le raisin sec, teffeɣ-iyi-d ack-itt. Ncallah ma win iḥemmlen le raisin, tzemrem ad tt-id-tɛerḍem, tzemrem daɣen ad txedmem les pépites au chocolat. Ncallah kan ad wen-teɛǧeb la recette n wass-agi. Ma teɛǧeb-iken la recette n wass-agi, likit la vidéo, abonnit à la chaîne-inu ma ur tabonnim ara, abonnit à la page-inu Instagram, Kabyle Cuisine. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, ar tufat.